Aniyaket din nga ulpit ni gasa, makaulaw nga ayat, apay akas tuy tinasarakan. Jakun maliklikan ang maangot pangsit tasang aw mo, agat sibuyas bugoong ken buro, makaulaw nga ayat, aniyaket din nga ulpit ni gasa, makaulaw nga ayat, apay akas tuy tinasarakan. Jakun maliklikan ang maangot bangsit tadapan mo, agat kanang imburnal natay abao, uray nakabangbangsit tasang aw ken tadapan mo, jaktu agbabawi asikati inayat ko, tilaeng nasisita keti ayat nga inpariknam, anyaman apay udmo inaktuan anusan, no isun ti angot mo awanen ti mabalin ko, no ayat ti nagturay awatek kasasaad ko, daytoy tay kunada nga awan ti pilpilyen na, makaulaw nga ayat. Makaulaw nga ayat, aniyaket din nga ulpit ni gasat, makaulaw nga ayat, apay akas tuy tinasarakan. Jakun maliklikan ang maangot pangsit tasang aw mo, agat sibuyas bugoong ken buro, uray nakabangbangsit tasang aw ken tadapan mo, jaktu agbabawi asikati inayat ko, tilaeng nasisita keti ayat nga inpariknam, anyaman nga payud mo inaktuan anusan, no isun ti angot mo awanen ti mabalin ko, no ayat ti nagturay awatek kasasaad ko, daytoy tay kunada nga awan ti pilpilyen na, makaulaw nga ayat. No isun ti angot mo awanen ti mabalin ko, no ayat ti nagturay awatek kasasaad ko, daytoy tay kunada
nga awan ti pilpilyen na makaulaw nga ayat. No isun ti angot mo, awanen ti mabalin ko. No ayat ti nagturay, awatek ka sa saad ko. Daytoy tay kunada, nga awan ti pilpilyen na makaulaw nga ayat. Makaulaw nga ayat. Makaulaw nga ayat.